¿Por qué los gatos ocultan su dolor? Los gatos son maestros en enmascarar su dolor porque su supervivencia puede depender de ello. Como criaturas pequeñas que son vulnerables a los depredadores más grandes, los gatos no pueden darse el lujo de revelar ninguna debilidad. Con heridas o enfermedades obvias, se convierten en blancos fáciles, lo que explica por qué instintivamente enmascaran signos de dolor o enfermedad, incluso de las personas que los aman y protegen. Desafortunadamente, esta es la razón por la que muchos veterinarios cuentan historias de clientes que traen gatos que simplemente no se comportan bien solo para descubrir que sus mascotas están en etapas terminales de cáncer, insuficiencia renal y otros problemas de salud graves. Vigila siempre la salud de tu gato.